Pamiarsa, nemonin rahina Buda Kliwon Matal, tanggal 28 Januari, krama Desa Adat Sukawati, Kabupaten Gianyar, ngamargiang tradisi mepet ri sajeroning nyanggra piodalan ring Pura Desa Puseh Sukawati. Mepet antuk mendak tirta suci ring Pura Beji Cengcengan Sukawati. Tradisi mepet pinaka dresta sane katami duking uni, sane kamargiang nyabran pangrauh piodalan ageng ring Pura Desa Puseh, Desa Adat Sukawati. Mepet inucap kamiletin olih krama istri, ngawit saking alit, truni, kantos sampun duur. Para pamilet nganggen busana adat Bali saha mapayas. Selanturnyane, ngawit mamargi kirang langkung 3 kilo saking Pura Desa Puseh nuju Pura Beji Cengcengan antuk mendak tirta. Budayawan Sukawati Kadek Suwarta yang wedarang, ring sajeroning pamargin piodalan ageng ring Pura Puseh Desa Adat Sukawati, setata kaidin antuk ritual unik, inggih punika mepet. Mepet kamargiang salami petang rahina. Ring pamarginnyane, krama makta wadah anggen genah tirta sane kapendak ring Pura Beji. Iringan pet taler madaging sekaa kidung, pangiring nyur, saha krama istri saking banjar-banjar Desa Adat Sukawati. Dresta inucap mamargi magiliran olih 13 banjar antuk muatang galah 2 jam sane kakawitin ring galah sandi. Jadi mepet ini adalah bagian dari ritual keagamaan di Pura Desa Sukawati dan juga di Pura Dalem itu adalah untuk penjemputan air suci di sebuah telaga yang bernama Beji. Tempatnya sekitar dari pura ini, dari pura desa ini kira-kira 3 kilometer ke arah selatan di Sukawati ini. Jadi ada pada saat penjemputan air suci itu untuk kepentingan sebagai percikan tirta di pura desa ini diadakanlah, diselenggarakanlah ped. Ped ini diikuti oleh para kaum wanita di Sukawati. Biasanya bergiliran, ada beberapa banjar di sini, 13 banjar di sini. Biasanya bergiliran setiap hari itu dua banjar, tiga banjar itu umumnya adalah kaum wanita, baik nenek-nenek, baik bajang-bajang, juga termasuk anak-anak. Kawewehin, tirta sane katunas ring Beji punika, selanturnyane kadadosan wangsupada, raris kasiratin majeng krama ritatkala ngaturang sembah bakti ring Pura Desa Puseh, saha kawigunayang salami edan pamargin piodalan. Tradisi mepet taler pinaka cihna panglestarian adat, budaya, tur nilai-nilai religius krama Desa Adat Sukawati. Winata miwah Kadek Putra, Bali TV.